Le recap de Pop TV vous est présenté par Victoria Urban Terminal. Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Ale, mete, mete. Eh Dave, kan sa vinn sa pou fer? Hein? To fer, eh. Eh, ale dou. Eh, zis mo ver tet la, vinn ar mwa. Eh, kave frer la, ki bizin koudme pou tini zouti, ki? Eh non, be fam toultan al twalet ansam, anvi kone ki sa fer. Ale, ale. To krwar ki zot fer kan zot al twalet ansam? Devret enn ponp ti parfin, pandan ki lot la pe fer so bezwin. Tini mwa, tini mwa, mo, anfet, zot fer, mo linpresion zot fer sa poz la, koumsa zot kapav, zot fer kouma? Koumsa, koumsa, zot fer kouma? Non, kapav zot pe al raze, me a de. Koumadir, enn donn koudme dan bann landrwa pa aksesib, koumadir. Ale, dan lakaz, mo dakor ek twa, me dan twalet diskotek, lerla? Non, to kone, mo pe kalkile, mo sir zot al fer bann inkantasion, akoz samem zot res zenn kouma. We, lerla zot servi vaz twalet kouma sodron. Se kouma. To pe gagn zot sorsier, sa, mo la. Eh, Jocelyne. Kifer tifi al twalet ansam, hein? Be, pou nou koze, ouswa, be, pou nou santi nou an sekirite. Ah, mersi, mersi, mersi. Mo dir twa sa, zot fer sa poz la, sa. Non, mo dir zot servi sa vaz twalet la kouma sodron. Non, zot fer sa poz la pou zot kapav tchiz. Salut, salut tout le monde! Ki pe zwe lekip? Alor, zordi, mwa avek Anish, nou dan Victoria Urban Terminal, dan so market, nou pou fer enn shopping challenge. Alor, nou ena 1000 roupi sakenn, ek 5 minit pou prepar enn outfit from head to toe. To'nn pare? Mo pare. Nou ale! Nou ale! 875. Se ki li so palto ek so rob tou. Sa senn la, konbien? Konbien? 250. Non, be fer enn pri pou mwa. Ah, me so pri mem la, 600, mo dir, donk. Oh, 600, inn vinn 500. Pa sa va, pa sa va. Tayi, lagar, kot pou gagn plas pou rod linz, pou sanz linz la? Ena rido tou. Tada! Ki to dir? Ki kapav gagn, non? 1000 roupi, mo ser. Eh, 1000 roupi, twa la, mo pa ti krwar, hein. Fransman, mo extra kontan. We. Mo'nn gagn extra boukou zafer, mo'nn gagn mo zanno, mo kolie, mo rob avek mo soulie, tou dan 1000 roupi. Mwa, mo'nn gagn sa ti jaket la, sa t-shirt la, sa son jean la, ek sa kasket la, pou 1000 roupi. E fransman, mo kapav dir zot, mo shopping ti extra konfortab, ki lapli, ki soley, isi kapav vini, extra, e mo'nn gagn ti kabinn leseyaz tou, mari top sa ta. Mwa, seki mo trouv pli serye, bazar mari aksesib, metro la mem la, de pa to rant la. We, to rantre vit, vit. E osi, li extra safe, parski ena kamera partou, donk fo pa manze gagn problem. We, poz sak par isi, par laba, dimoun pe veye tou, mari top. Mo extra kontan. Me nou dir bann la gete kisannla ki... Aster nou bizin gete an komanter. Zot, zot dir nou kisannla so outfit pli top. Mo kone pou mwa, kisannla so outfit pli top. Dir nou kone an komanter. Alala.